como una denuncia del acoso y derribo de la milenaria cultura e historia de las Islas Baleares, del antiguo Reino de Mallorca, de manos de la doctrina catalanista. Porque resulta que la actual situación cultural y lingüística en Baleares es mucho peor que la de Cataluña. En Baleares, además de marginar la lengua castellana, también se margina la lengua mallorquina, que es denigrada, apartada y sustituida por el catalán estándar de Barcelona. Y esto sucede porque en el Estatuto de Autonomía de 1983, que para mí es el verdadero caballo de Troya catalanista, se afirma que la lengua catalana es la lengua propia de las Islas Baleares. Esto, señoras y señores, no se trata de una simple frase. Es el punto básico del catalanismo, ya que para el nacionalismo, detrás de la lengua está el territorio, y a su vez la nación, que en nuestro caso son los inventados e inexistentes países catalanes. El catalanismo necesita que la lengua de Valencia, Cataluña y Baleares sea la misma, que sea la lengua catalana, para poder construir sus países catalanes. Y me preguntarán ustedes, ¿qué hacen aquí en Madrid? ¿Por qué han venido a Madrid? Pues nada más y nada menos que para intentar que Madrid sea el altavoz para toda España de la indignación de la gran mayoría de la sociedad balear ante esta terrible situación, ya que en nuestro archipiélago solo hay silencio y complicidad catalanista. Las asociaciones balearistas como Foro Baleares, Sociedad Civil Balear, Montmovant, Fundación Jaime III de Mallorca, a las que no queda otro remedio que ser anticatalanistas, que no significa para nada ser anticatalán mariano, permanecen silenciadas y olvidadas por los medios de comunicación de Baleares, por las instituciones de Baleares, que en teoría nos representan, y por la gran mayoría de partidos políticos de Baleares. Estos últimos son los que por acción u omisión nos han llevado a esta delirante situación. Los gobiernos populares por su falta de coraje y convicción. Tenemos el caso del señor Soler. Los gobiernos socialistas por su conveniencia política al pactar con el nacionalismo catalanista. Es el caso actual de Francina Armengol, que además de pactar con Podemos, ha pactado con los catalanistas de Baleares para formar gobierno. Y sobre todo por la deslealtad de estos partidos catalanistas, esta deslealtad institucional y constitucional. Y digo que la situación es delirante en Baleares porque así lo es. Hoy en día decir que hablas mallorquino y vicenco significa ser tachado de facha, franquista, inculto y españolista. Lo único válido es decir que hablas en catalán.